Ahaa, lähed Hiiumaale vahele, vanaemale, vanaisale külla või siis niisama reisile kuskile, jah? Mina lähen suvalisele. See pühapäev, ja mis kuupäev siis on? 24. detsember, väga tähtis. Mina lähen suurde kooli tantsima. Ja kõige parem on jõuluvana juures, siis kui käsi üles tõstad, siis kõik kuulevad tagasi. Jaa, kuidas teil koolis siis ka läheb? Hästi läheb. Kõik on 5-4, jah. Et saate hinded ka koolis, jah? Mul on 1-4. 1-4, mis see 4 on siis, milles? Eesti keeles, jah. Aga kas eesti keeles on raske õppida või? Ei ole. Kas te õppite eesti keelt ka kohe, jah? Jaa. Eesti keel on selge. Ah, selge kohe täitsa, jah? Ja. Nii, ja. Aga kas te võõrkeelt õpite? Ei, keel, aga kolmandas klassis hakkame. Hakkate inglise keelt õppima? Mina pean. Aha, juba oskab natuke. Aha, privet on, et ta paruskida, vene keeles. See on küll kena, kui erinev, aitäh, jah, erinevaid keeli oskab. Salte ja jups, see on üks naabrite keel. Ja. See võib... Soome keel. Ei, see võib olla, äkki on läti keel. Läti. Jaa, see võib jäätis tähendada, jah. On, jah. Ja. Oho, kus sa nii hästi osad? Vaesad õppin ühe multifilmis hispaania keeles kümneni lugeda. Ahaa, hispaania keeles kohe. Ma teen inglise keeles kõik. Jaa, see on küll tore. Kuidas punane on siis? Aga kollane? Ja roheline? Green, jah. Väga hea, aga sinine on? Blue. Nii hästi oskate kohe, siis kui te nüüd hakkate inglise keelt õppima. I love cats. Siis on juba, ahaa, kassid meeldivad, jah? I love cats. Jaa, väga tore, väga tore. Ma õppisin inglise keelt keeltele lasteaias ja eelkoolis. Lasteaias ja eelkoolis. Kas koolis on parem käia kui lasteaias? Jaa. Aga kellele meeldib käia? Mida tallas kool? Sellele mäelt, oi, väga palju veeldi koolis käia, aga see on hea. Ka lemmik tund on ka koolis olemas, jah? Vahe tund, mis tund sul on? Tund! Tööõpetus. Tööõpetus, jah? Mis tund sul on lemmik? Matemaatika. Matemaatika tööõpetus. Aha. Matemaatika tööõpetus, kunstiõpetus ja muusika. Jah. Matemaatika. Aha. Oho! Kehaline. Kehaline. Kehaline ja vahetunni. Kõik! Kõik tunnid meeldivad kohe. Mulle ka kõik. Väga tubli, jah. Väga tore, väga tore. See tähendab seda, et te käite treenis ka kuskil, jah? Jaa! Ma uurin kohe, kellel käsi kuskil. Jaa, polis ja trupoti. Jaa. Ujustreeni. Aha. Jaa. Kurmustrand. Jaa. Judo. Judo, oho. Ennen käisin uisutamas, nüüd käin tennises. Nüüd käin tennises, jah. Ennen käisin uisutamas, koolis viin ujamist ja nüüd ma käin täiesti meeldivana pehklemas ja sain teise koha enda esimeses võistlises. Oi, kui tubli, see on küll vahva, kui võistlustel käid juba, jah. Jalkas, jah? Ka jalkas. Ka jalkas, jah. Ujumine. Ujumisest. Akrobaatikas ma õppisin ilma kätteta hundiratas. Ohoo, ilma kätteta hundiratas. No see tehakse poisi koha peal. Siin ei saa teha seda. Siin on liiga ohtlik teha seda. Siin peab olema ruumi, nüüd tuleb hoogu võtta vist ka. Ja, no see... Lihtsalt jalaküljest tõukama üles. Jalaküljest tõukama, jah? See on liit. See on küll tore siis. Üldsed asju kohe siis korra astata. Ma sain võistlustel teiste teha. Oled ka võistlustel käinud juba, jah? Ma ka. Too medal. See on kohe. Ma ei ole, kus see on teine. Ma olen saanud võistlustel. Ega siin vahet antakse ka diplom, antakse niimoodi ilusti välja, jah? Nimi on peal, kohe see on koht kirjutatud. Igal pool vist ei saagi medali filmades. Aga võibolla saab ka, ega ma ka täpselt ei tea, võibolla saab hoopis karika näiteks. Jaa, ma sain juba. Ma olen kaks karikat uisutamises. Oho, uisutamises kaks karikat. Üks on kolmas koht ja teine on esimene koht ja siin palju medaleid. Niimoodi kohe, jaa. Ja oel, käib uisutamises. See on küll tore siis, jah.
Nii et kui ikka käid trennis, siis saad ka vahest ikka võistlustele minna. Jalgpallis on ka võistlusi, jah? Jaa. On, jah. Isa oli jalgpallur, jah? Aha. Kas kodus kuus oli olemas, jah? Jaa. Kuuse okkad. Minul on valge. Kuuse okkad, jah? No, kuuse oksad. Kuuse oksad, jah. Minu isile meeldib mängida kulli. Kulli meeldib mängida. Ja meie võtta selle pärast, et me saaremal ei saa enne, me võtame metsast. Aha, metsast kaegu, see on väga lahti. Me võtsime ka. Võtsiti ka metsast, jah. See on tore, ega siis kui... Meie võtsime sellise puhul kogu. Et selline ei tule nagu okkaid ära, kui oli kunstikuus. Ei ole kunstikuus, see on päris kuus. Päris kuus, aga kuskil kasvanduses kasvatatud. Jaa, kus see kukku okkab ära. Jaa, jaa, jaa. Ja vesi peab all olema kuus, et siis ta tahab juba ka saada. Muidugi. Meil kogus on kuskus kasvatatud ja ma... On, jah. No mõnel on kohe kuuska niimoodi, et maja ees kasvab kohe kuus, kui ongi ehi kuuse ära ja... Mul kasvab maja väljas ja maja seest. Niimoodi, niimoodi, see on küll väga tore. Aga, jah? Mulle edavad kõige rohkem jõuluvanad ja pärkikud. Jõuluvanad või see on väga kena kui jõuluvanad ja pärkikud. Kas sa jõuluvanad oli kirjutanud ka oled või? Jaa. Oled kirjutanud? Mul oli ka siin kiri kuskile, ka siin kirja kuskile kaduma läinud. See, muidu kirjad tulevad mul tavalt sinna postkasti sisse, näete postkasti on seal seinal. Näete, jah? Jah. Seal on, jah. Kas teil päkapikud ka käivad näin? Jaa. Käivad ikka päkapikud? Iga päev on. Iga päev käivad, jah? Jaa. Kas nad hakkavad kohe aasta alguses käima või tulevad detsembrikuust nähtavale? Tavaliselt detsembrikuust ikka vist jah, kuni jõuludeni või mõned agaramad siis käivad isegi kuni aasta lõpul juhast, jah? Ja üks poiss rääkis mulle, et temale tõi päkapik sibula sussi sisse. Kuulite, mis te arvate, miks tuuakse sibul? Et tervis. Mulle ta tegi mingid salatid teile. Ahaa, salatid tahtis teha või? Aga sina ütlesid? Et ta käid salast. Jah, see võib olla üks põhjus ja täitsa ava palk kohe niimoodi, et muidu tuuaks ikka kommi ja maiust ja sellest vajaliku asja. Või on haig. Ja või oli haig joopis, jah. Saab ravida ennast natukene. Et oli haig. Ahaa, et vitamiine vaja, jah. Aga mina võtsin ise, et äkki sõi liiga palju kommi. Päkapik tuletas meelde, kule poist. Minu ütles, et kui liiga palju kommisid, siis päkapik ei toogi sulle kommi, kui midagi teemis liikud. Aha, et mandarini õuna. Aha, mandarini õuna või siis porgandi. Kellele maitsid porgand? Minule. Oi, aga kellele kaalikas? Aga kellele lill kapsas? On selline kapsas olemas. Aga kellele tavaline kapsas? Oi, tavaline kapsas on paljudele. Mulle meeldib brokkol. Aha, brokkol meeldib, jah. Aha. Aga kellele maitseb hernes? Hernes, väga hea. Oi, kui kena. Aga kellele maitseb piparkook? Minule. No, enamusele. Kas sa oled ise piparkooke küpsetanud ka või? Jaa. Kas õpetajale meeldib või? Jaa. Jaa, õpetajale meeldib ka. Aga päkapikule. Päkapikule meeldib ka, ma arvan. Kus päkapikul? Mul selle väga. See on selle väga. Aha. Aga kas on hea õpetaja? Jaa. Kas õpetaja on nii või? Jaa. Või on nii või? Jaa. No, kes arvab, et on nii näitab? Kohe sada korda ei ole nii. Kohe sada korda nii või? Nii. Naeratab alati, jah? Jaa. See õpetab teile ka natuke naeratust, jah? Jaa, et on nii tark inimene. On tark inimene. Kas see tahate ka nii targaks saada? Jaa. Ta on sada korda tugejad. On. No see on küll väga tore. Kuidas õpetaja nimi on? Airi. Airi? Airi. Aha, Airi. Airi, aitäh sulle, et sa nii toredasti õpetad ja nii tore õpetad, et sa naeratad. See teeb, kui inimene naeratab või laps naeratab, siis teeb alati see tuju teeb kui heaks, eks? Tal on nii ilus naeratud. On, jah? No näed. Vaata, kui kena vahe, see on küll vahva. Ega ta ise naeratud, teda väga vahva. Kõige väiksem, mis mõtled? Jaa. Et kastüül käivad ka päkapikud. Mis sa arvavad, et seda sussi seal, jah? Aga mine katsu, kas seal on sussi seal midagi? Minu meelest... On käinud! On, jah. Oo, siis on käinud ikka, mulle ka pannud ikka. Muidu mõtlesin, et mulle ei panegi siia. Mulle on siin päris suur. Aga võtse ära! Kas teil on... Ma pärast pole võtan. Aga kas teil on ka nii suur sussi? Meil on väiksem. Mul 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 on väiksem.
Tolli ja maksa. Jaa, selge, heale lapsele kohe. Need on erinevad, need sokke on erinevad ja võid ka panna sussi või üks poiss pani kalamehe sääriku kohe. Isa oli tal kalamees ja siis ta ei olnud muud midagi võtta, sealt kohe võtti selle kalamees sääriku ja siis mõtles, et saab hästi palju maiust või head asja sinna sisse ja siis takab tõi talle viinamarja. Ühe viinamarja ja siis ta pidi otsima seda seal kummikus sees ja säärik on nii kõrge see kalamehe säärik on peaaegu terve meeter pikk ju. Kas kalamees kui ta läheb ette, siis ei tohi ju jalad märjaks saada. Oi see oli küll. Ja siis ta vahetas ära ikka pärast pani ikka sellise para ja hüssi sai kergel kätte selle tingituse, mis sinna pandi, mis see väga miks sinna paned talle. Kommi või siis midagi magusat või raamatu näiteks või mille pildi või. Ja erinevad asju pannakse, jaa. Aga mis te koolis seal õpite ka midagi või? Jaa! Luuletust või laulu ka õpite või? Jaa! Õpite, jah? Jaa! Aga jäävad hästi luuletused meelde? Jaa! Aga kas te käelise, kas käelise tund on ka teil või? Jaa! Kui kustid või kuidas? Tööõpetus! Aga tööõpetus on ka teil, jah? Majandus ka. Aga majandus õpite ärimeesteks juba, jah? Aga majandus, aga mis seal majanduses õpitakse? Raha asju. Et kuidas seda, teil on ka taskuraha, jah? Jaa. Ja, et kuidas seda... Mul on raha seas. Et te saate tervest nädalaks selle taskuraha ja siis peate selle nädalaga hakkama saama. Et kui te raiskate esmaspäeval ära, ostate midagi, siis teisipäev ja kolmapäev ja neljapäev ja reede ei ole mitte midagi. Et te peate jagama iga päeva peal ära. Mul on 300 eurot. See on väga tähtis raha ka ümber käia, kuidas käia. Meil on luuletused ka. On, jah. No see on väga tore. Ma tahtsin rääkida, just vaata, et mul siin kogu aeg on see hobune on siin ja tema nimi on... Lapsed tegid selle mulle. Ma käisin Hiiumaal. Kas te olete Hiiumaal käinud? Jaa. Aga Saaremaal? Jaa. Kui ei ole, kes ei ole käinud, küll veel jõuab käia seal ju, sest see on suur saar, sinna mahub palju rahvast. Palju rahvast ja kõige rohkem käib rahvast seal ikka siis aasta keskpaiku kuskil. Aga see oli Hiiumaal oli ja seal oli üks tükkene jõulu käsitööring oli. Ja siis lapsed tegid sellise vahva jõulu soku mulle. Lapsed küsivad ikka kogu aeg, kuidas tema nimi on ja kuidas nimi on. Ja mina mõtlesin, ma panen talle päris nime kohe. Et tema nimi on Heino ja perekonnimi on Sokk. Heino Sokk. Ja sellepärast, et see oli kunagi Heino Sokk, Heino kandis seda sokk. Jah. Et see on mul juba mitu aastat, see on, mis ta nüüd mitu aastat natukene aega tagasi, 10 aastat tagasi sain selle, aga ta on väga hästi vastu pidanud, on väga tubli. Ja temaga on väga hea olla, et saab kõik jutud tal ära rääkida. Kas sa tule kingitusi ka annad? Vaata, eks ma talle annan küll, aga ta, ütleme niimoodi, ta ei söö ju midagi ka. Tema ei söö, aga kingitusi talle meeldib küll talle, et silmad lähevad särama kohe. Silmad lähevad väga särama, jah. Kas talle lapsed ka meeldivad? No muidugi vaatame, näed. Ja tema kuuleb ka väga palju luuletusi ja tema kuulnud seda. Väga palju luuletusi. Sellepärast on nii suuri nina ongi. On, jah. Sellepärast on nii suuri nina, jah. Aga jõujuuna kuulas ka hea meelega mõne luuletuse või laulu teie poolt. Aga teeme nii, et meie, kes esimene, tulge teie kaares ette ja meie loeme teie selja taga, kuna me tõusid teie selja taha püsti. Te tulete niimoodi kohe, jah? Ja meie jääme teie selja taha püsti. Ei, siis ma mitte. Magad, teate, kui te tahate niimoodi esineda, vaadake, seal on üks vahva kamera on seal ka, et vaadake, kõige siia poole kõik, siis jäte näoga peale. See jõuluvana juurde võite tulla kohe taha natukene siia poole ja näoga õpetaja poole natukene. See on kelluke siin, jah. Kõik saavad kaasa lukata. Nii, väga tore. No nüüd ma siis kuulen, jah. Tänga tõuseb kuus. Ega kaitsel talveööl väga pikki maga. Tema käib siis luuletööl meie ahna taga. Iga väga pikki peab, kus on palju lapsi. Neile majustusi peab, süssidesse rapsti. See on väga pikku teel vana ilukomme. Talveööl pikkadel kande õnkomme. Päeva ajal aga nad pehmes valmes lumes, magusasti magavad, lapsi näevad unes. Meil on päkapikud käinud, aga mina neid ei näinud. Nägin ainult tingikokke, nüüd ma hüppan rõõmust rakke. Täna ma pead jõulu saati, tema ju need kingid saati. Jõuluv
miskit saad ka sina. Kus on mõtted pugedagi, saimi ette lugedagi. Väga tubli, väga tubli. Suur aplaus teile, suur aplaus. Ja võtke istet nüüd ilusti kohe, võtke istet ja jõuluvana on teile ka üllatus, üllatus, üllatus. Moodi, vaatame kohe siit. JVG, oi, see on lühend kohe JVG või? Jakku, kest on gümnaasium, jah? Jah, muidu on nii pikk, nii pikk. Teine tee klass on seal. Teine tee klass, ma vaatan, kas siin kingitused on ühesugused või on erinevad. Ma vaatan, annan teile kohe siin vaadata, kas mitte arvate, kas on ühesugused või on erinevad? Ühesugused. On ühesugused või? Jaa. Kuidas oleks, kui ma jagaksin need kingitused teile juhti? Muidugi, need on kingid, aga nüüd teeme siis niimoodi, et korda mööd hakkame siit otsast peale. Tuleb minu juurde, jõuluvana juurde, ilus ütleb kuva selge häälega oma nime ja mina annan kingituse. Teile. Palun. Väga tore. Nii, kes meil järgmine on? Praegu lahti tehke, kodus teete lahti, pange kotti ära. Elise, palun. Väga tubli. Ja palun. Ja kui keegi tahab luuletust lugeda, võib lugeda, aga kui ei taha, siis on juba luon. Ja palun. Võib näidata muidugi. Steven. Ja palun. Aitäh, ma küll väga ehti. Tristan, palun. Väga tubli, no nii. Muudes rohke on, jah. Luuletus lugeda, jah. Võtab istet juhti, jah. Nii, kuuleme luuletus. Kuidas nimi on? Hella. Hella. Oi, no nii palun, aplaus ka ilusti, jaa, väga tubli kohe, selline luuletus, ja kuidas nimi on, palun, kui keegi tahab luuletust, siis midagi, kuidas, Janneeri, palun, Richard, kas sa oled seega, jah? Ei. Kaaga. Ma parin tugeva seega. Tugeva seega, jah. Väga hea, palun. Aitäh. Nii. Palun. Väga ilus. Kuidas? Tomini, palun. Kuidas nimi on? Kuku loeb luuletuse. Kuule Kuku luuletust ka. Väga hea. No nii, palun sulle. Hei poo. Väga tubli, väga tubli. Loed ka luuletuse või? Ei loe praegu, jah. Palun. Nii. Raul tahab steppida, vaadake. Ohoo, aplaus Raulile, väga tubli, väga tubli stepp tants. Seda veel ei ole keegi lastest mulle esitanud. Väga aloha. Kuidas nimi on? Gregor. Gregor. Palun sulle ka. Ja ülejäänd on meil kahjuks haigeks jäänud. Jaa, ma vaatasin, et ma annan siis... Need anname homme neile kätte või üle. Kas võime siis ette tulla peale etendust saate kätte? Jaa, just pärast võtame raasa. Ärge siis jätke tunnustada, et võtame teistele raasest, anname neile reegel ära. Ärge veel ära mitte, kus te nüüd lähete? Oodake, istuge, istuge, nüüd meil on veel siin. Me anname teile tee peale kaasa veel kommi siit, et ei jah, piparkokki. Jaa, kommi ja piparkokki.
Jah, on küll, ega jõuluvana juures on niimoodi, et saab ikka kui... Mis head lapsed ütlevad? Muidugi on ja siis jõuluvana neti jagab pärast... Ma olen õpetaja kätte, ma olen kõigil võib väga pikk, annab siis lastele annab sellise kleepsu ka ilusti. Sellise vahva jõuluma kleepsuna, te saate kleepida tähtsa koha peale selle. Nii, et iga üks on valideedele vahva kommi ja... Ja kolo. Minu meeles on jõuluvanad alati tublid. On tublid, jah, jagavad ilusti kisu. No aga lapsed on ka minu meeles tublid, aga lapsed on kõik olnud head ikka. Ja kõik võtab, kui te koolis antakse midagi õppida ka kogu aeg. Kas te õpite koolis ära või siis kodus? Aga antakse palju või paras jagu? Paras jagu. Vahest tundub palju, jah? Tegelikult ei ole, jah? Kõik ilusti. Aga mis te arvate, kas viiendas klassi antaks veel rohkem õppida? Jaa. Aga ülikooli siis on veel rohkem, jah. Aga siis te olete juba targad, siis on juba lihtsalt õppida. Mina arvan küll, jah, väga. Siis on vähem. Minu meeles oled sina ka targad. Jah, olema, jah, aga ma saan kuulet. No näe, ma saan kogu aeg targemaks ka siin, kui kuulen neid kuuletusi ja lukusid siin ja need juttusid, millest me räägime. Siin väga mitte asja. Aga rääkada, et Tomilik ise meeldub. Võtsid juba, jah. Oi, kui tubli, sa oled õpetaja kätte vä? Mina olen õpetaja kätte. Väga hea, sina olen õpetaja kätte, sa olid tore. Jaa, aga suur tänu lapsed teile, et te meile külla tulid. Jaa, väga tore. Ja mina soovin teile omal pool siis ilusti head saabuvad jõuluaega ja väga lahedat ja tegusat vaheaega. Aga me näeme ja sinuga juba kõhaga. Muidugi näeme, aga ma soovin praegu ära selle ilusti. Ma tulen mingi hetk veel siia. Tuled, jah. Väga hea. See oli nii ilus. Jõuluvanal oli meie jaoks kohe nii palju aega. Aitäh. Jaa, aitäh teile ka. Aitäh, head aega. Ma olen sina üldse vaadata ja ära kõtti. Väga tubli. Ma panen selle siia kuuse alla pärast. Oi, kellegi jäi kommi paper.